ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض المغاربها بربرها خصوصا مالي في هذا الكتاب الإمام زين الدين الباري ثم إلى أرواحه ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجل عبد وزوجته الوالد أحمد عبد الله وإخوانه ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. عن ابن عباس بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن ابن عباس رضي الله عنه lan saking Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam saat temene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh al-muslimu yakfihi ismuhu fa inna siya aw yusammiya hina yathbahu falyusammi thumma liyakul akhrajahu ad-Daruqutni. Al-muslimu utawi wong Islam aneka bab masalah pembacaan bismillah dalam penyembelihan. Al-muslimu utawi wong Islam iku yakfihi nyukupi ing wong Islam apa ismuhu jeneng muslim keislamane apa ismuhu keislamane huna ka amma buruna ka muslim. Ismuhu apa al-muslimu utawi muslim iku yakfihi nyukupi ing muslim apa ismuhu ismune apa ismuhu aran muslim jeneng muslim. Muslim nikah termasuk ismun min asma'illahi ta'ala. Nyaman Gusti Allah juga bernama al-muslimu. Fa inna siya mongko lamun lali sapa si al-muslim lali ayu samia ing yen to maca bismillah sapa si muslim hina yadbahu ing dalem nalikane nyembelih sapa si muslim fal yusammi mongko becik maca bismillah sapa si muslim fal yusammi mongko becik maca bismillah sapa si muslim thumma liyakul nuri kari-kari mangano sapa si muslim thumma liyakul nuri kari-kari becik mangano sapa si muslim akhrajahu ngatuakan hu ing hadis sapa Daruqutni Imam Daruqutni wa fihi lan iku tetep ing dalem hadis rawin utawi perawi fi hifdzihi kang iku tetep ing dalem afalani si perawi dhafun utawi apes wa fi isnadihi lan iku tetep ing dalem badhe sampeyan nika fa inna fa wa fi isnadilan iku tetep ing dalam sanad hadis Muhammad bin Yazid bin Sinan utawi ono jeneng Imam Muhammad bin Yazid bin Sinan wa huwa saduq wa huwa utawi si Muhammad bin Yazid bin Sinan iku sadukun wong kang akeh bendere
soduk. Dhaiful hifdzi tur kang apes pengafalani. Wa akhrajahu lan ngetoaken ing hadis sapa Abdur Razzaq, Imam Abdur Razzaq bi isnadin sahih kelawan sanad kang sahih ila Ibn Abbas maring Sayyidina Abdullah bin Abbas mauqufan alaih hale mauquf alaih. Walahu lan iku tetep katu hadis syahidun utawi syahid saksi inda Abi Dawud ing dalem ngersani Imam Abu Dawud fi marasilihi ing dalem marasiliki Imam Abi Dawud fi marasil ing dalem kitab marasili Abi Dawud bilafdin kelawan lafat dhabihatul muslimi halalun dzakarallaha 'alaiha aw lam yudhkar wa rijaluhu muwaththaqun. Dhabihatul muslim aneka lafat lain dalam kitab marasil inda Abi Dawud. Perkuat bi hadis nikah. Perkuat hadis nikah. Hadis yang pertama riwayat dari Imam Daruqutni, aneka perkuat kelaban riwayat dari Abi Dawud dalam kitab marasil. Dari mana lafata dhabihatul muslimi utawi sesembelihani wong Islam iku halalun halal. Dzakarallaha padha uga nyebut sapa si muslim Allah ing Gusti Allah alaihi ing atase dzabihah. Dzakarallaha padha uga nyebut maca sapa si sinten niku muslim Allah nyebut ing Gusti Allah taala alaiha ing atase dzabihah aulam yadhkur utawa orang nyebut sapa si muslim ing Allah aulam yadhkur utawa orang nyebut sapa si muslim ing Allah wa rijaluhu utawi pira-pira perawine hadis iku muwaththaquna padha kena den percaya kabeh. Dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa ardahuma, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, al-muslim yakfihi ismuhu, seorang muslim cukuplah baginya ismuhu, keislamannya. Pokoknya mereng Islam, pokoknya mereng Islam senyembeli. Walaupun si nyembeli kalau pain tak maca bismillah, ampun nika ampun cukup. Anapa? Fa innal muslim fihi ismun min asmaillah, karena muslim tok nika aben status orang Islam berarti muslim, karena nika ampun termasuk asmana Allah subhanahu wa ta'ala. Saumpama orang sing nyembeli pendeka kalau pain tak maca bismillah, darma fal yusami enggak langsung maca bismillah tsumma liyakul kakan wis. Nah, dari hadis nikah pertama menimbulkan beberapa hukum tentang dalam kewajiban dalam membaca bismillahirrahmanirrahim dalam penyembelian. Nah, hukum bertelok ikhtalafal ulama fi hukmi tasmiyah ala dzabihah ala thalathati aqwal. Pendapat para ulama di dalam hukum membaca bismillah fi dzabihah di dalam penyembelihan ala thalathati aqwal, ada beberapa pendapat. Ya. Pertama, faqila huwa fardun alal itlaq. Hukum pertama dari hadis nikah, hukumah orang maca bismillah dalam menyembelih hewan wajib alal itlaq secara mutlak. Wajib secara mutlak. Berarti fardun alal itlaq nika fala yukal matrukun. Berarti fala yukal matrukut tasimah, maka jangan dimakan hewan yang disembelih dengan tanpa membaca bismillah. Karena hukum membaca bismillah menurut pendapat pertama fardun alal itlaq, wajib secara mutlak. Tuh kalau pai tak baca bismillah jakakan. Menurut pendapat pertama, mewajibaki secara mutlak.
Paham nih kan ini? Ini kan yang kitab Fathul Qorib nih kan? Yang kitab Fathul Qorib. Wa huwa madhabu Ahmad. Ini ke madhab Imam Ahmad ibn Hanbal. Pendapat madhab Imam Ahmad. Wakila pendapat sebenarnya nomor 2. Bal hiya fardun ala dzikri. Saqitatun ma'an nisyan. Pendapat si kedua yang kikenika tetap hukum wajib bersamaan dengan zikir. Saqitatun ma'an nisyan. Keng cuma mun kelopai tak maca bismillah beda kelopai beda amdan neka karena nasian karena kelopain bene amdan mun sepertama secara mutlak baik lupa sengaja jagakan karena secara itulak secara mutlak paham kau jangan guling ki mun si nomor 2 fardun ala dzikri wajib kan ke orang se engak melolo saqitatun ma'an nisyan gugur hukum wajib maca bismillah mun pacet kelopain berarti ki kening ngekakan mun kelopain terus dak remah ya pacan senyembeli gila aja kelopai apa enggak apa sengaja apa enggak sengaja oh ya berarti cek kakan enggak kok tak sengaja kok kelopain tak maca bismillah kening ngekakan saqitatun ma'an nisyan mun secara pertama mutlak sengaja atau lupa hukumah matruk harus ditinggal matruku tasmiyah la yu'kal hewan yang disembelih dan tidak dibaca bismillah fala yu'kal tidak boleh dimakan secara mutlak baik sengaja ataupun lupa yang kedua yang kipeneka wajib kang goreng seenga saqitatun ma'an nisyan mun lupa tak wajib aneka pendapat Imam Malik pendapat Imam Abu Hanifah alhamdulillah. Wakila pendapat si nomor 3 wakila hiya sunnatun muakkadatun sunnah yang sangat ditekankan sunnah yang sangat dianjurkan dan sangat ditekankan hukum si nomor 3 hukum sunnah muakkadah wabihi qala asy-Syafi'i pendapat Imam Syafi'i neka pendapat Imam Syafi'i dan pendapat Imam selain aneka pendapat andi gol sunnatun muakkadatun sunnah yang sangat ditekankan tak sampai hukum fardu alal itlaq juga tak sampai fardun ala dzikri atas orang seenga saqitatun ala nisyan berarti Imam Syafi'i lebih ringan Imam Syafi'i lebih ringan hukumah maca bismillah dalam penyembelian gak dinto hukumah sunnah alhamdulillah. Nah, napa saya memperkuat dekat hadis nikah? Saya memperkuat hadis nikah adalah hadis yang terakhir saya riwayatake gelak dineng syarahnya mana Imam Abi Dawud. Saya memperkuat bahwa hewan saya sembeli tanpa maca bismillah soroda nikah cukupnya mana cukup Islam saya nyembeli ampun cukup. Hadis yang terakhir dzabihatul muslim halalun sesembelihan orang Islam hukumnya halal dzakarallaha 'alaiha aw lam yadhkur baik si penyembelih tadi itu membaca bismillah ataupun lupa tidak membaca bismillah pokon dzabihatul muslim hasil hewan yang disembelih oleh orang Islam halalun hukumnya halal. Nah, ini tahu saya urus. Siapa nyembeli? Madur. Olok madur. Bismillah aja ban. Tahu nih gula pai gula. Wah ada orang mau ban dia. Mutlak dia haram dah. Buta keng ekakan tibi. Iya. Oleh. Wis, ini coba buang kok semua nge. Beda tadi. Nah, jadi tahu saya urus bon. Pokok siapa? Islam. Wis. Kecuali pon jelas saya nyembeli gila ghair muslim orang di luar Islam maka tak cek akan hasil sembilan orang Islam orang di luar Islam. Adapun kesunahan dalam nyembeli ini kah? Siapa kan tuh saya biasa nyembeli? Bentuk.
Matur to. Bedalema se disunahkan dalam proses penyembelihan. Juga keterangan yang kitab takrib. Wa yustahabbu 'inda dzabhi khamsatu asya. Disunahkan ketika menyembelih ada 5 perkara. Dengar ini kan. Ahaduha at-tasmiyatu. Sepertama maca bismillah. Berarti ning takrib neka montut keterangan se hukum bismillah adalah hukuma mandubah atau mustahabbah. Hukuma sunnah. Mun nyongo pendapat pertama Imam Ahmad ya wajib hukuma alal itlaq. Sengaja atau lupa kelupain tak keningkakan. Si nomor 2 pendapat Imam Abu Hanifah mun pacet lupa kakan mun aben kele mun aben tak sengaja alias lupa berarti sakitatun gugur. Berarti tetap EDR pendapat Imam Abu Hanifah. Wajib keng mun lupa tetap keng EDR tak secara mutlak. Imam Syafi'i lebih ringan. Nah, pertama kita neka maca bismillah. Wa tsani as-salatu 'ala nabi. Nomor 2 yang kita neka memperbanyak sholawat dekat Gusti Kanjeng Nabi. Dalam penyembelihan nika. Wa yukrahu wa tsalitsu nomor 3 istiqbalul qiblati bidzabihah. Ay yuwajjihu dzabhu ay yuwajjihu dzabihu madbahaha lil qiblah wa yatawajjah. Disunahkan yang ketiga menghadapkan hewan yang akan disembelih padhep dak kiblat. Baik jadi cetak kasek sembelih padhep dak kiblat, orang sing nyembelih adzabih juga hadap dak kiblat sunah. Senyembelih hadap dak bare, hewan sik sembelih hadap dak bare. Sunah keng jak paksa atau kayak ketek. Ngaltok kake. Cetak kok cetak. Tahu saya sunnah mun kira aman nyaman kelaban alus birrifik kelaban cara on lawan pangadep de kiblat. Warabi' nomor 4 at-takbir. Maca takbir Allahu akbar leki ibadah napanya mana runtutan doa Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Bismillahirrahmanirrahim sallallahu Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad padhep ke kiblat marseneka maca takbir Allahu akbar wal khamis ad-du'a bil qabul doa supaya etremah sesempilan gila dari matuana Allahumma matur tak apal Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal minna Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal Allahumma do Gusti Allah hadhihi utawi niki hewan sing disembelih niku mingka saking panjenengan wa ilaika lan maring panjenengan fataqabbal mongko trimoaken lan muga-muga nerima panjenengan. Nah, nikah kesunahan dalam proses penyembelihan. Bismillah, maca bismillah sholawat ke Kanjeng Nabi. Terus pengadep ke kiblat, orang juga ngadep ke kiblat, kemudian takbir, mari takbir ting potos maca doa Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal. Tuana panda Allahumma hadhihi minka wa ilaika fataqabbal. Ya Allah nikah saya sembeli kak dintoh rezeki dari panjenengan juga sembeli karena panjenengan fataqabbal maka terima aki Gusti. Nah, beda tuan kapi masyarakat hajian do pelampel beda tuan ki yerwa. Pelampel kanan kiri ro le. Lo tap aki. Beda carana se kanan bisa kanan sekacer sunan nah. Cek sekacer kade se kanan, pepe se kanan, pepe sekacer cipika-cipiki je. Mantar Allahumma taqabbal ziyaratak wa akhluf mu'natak ya mantar terima umrana ba'an Allah ya taqabbal umratak wa hajjak wa akhluf mu'natak mantar muka biaya ne kentek nabi pangeran saulena haji ban umrah kentek nah bi cipika-cipiki dia Allahumma taqabbal umratak wa hajjak wa akhluf mu'natak. Beda tuan agapi
nyembeli pada tu lagi ya cak kan biar kerja nyembeli dan nak ngel bingko baca jadi nikah walaupun sunnah tetapi karena taqarrub ke Allah Subhanahu wa taala kurban bertaqarrub ke Allah Subhanahu wa taala maka hendaknya sunnah-sunnah ngak nikah mun bisa cak sampai buang cak sampai kelupain baca bismillah salawat ke Kanjeng Nabi baca pangadep ke bara baca takbir terus napa doa kan kui orang si hadir saya nyongok baca takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar salawat ke ning alhasil cak nang selama penyembelian gila terus atikir ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, pun paham nggih. Jadi neka beberapa hukum tentang maca bismillah dalam penyembelihan. Bada saya hukum fardun alal itlaq. Nomor 2 fardun ala dzikri kang kuwi orang seenga saqitatun ala nisyan mun lepah berarti tak napa tak hukum tak wajib. Imam Syafi'i sunnah muakkadah. Nah, jadi mun orang Islam ampun cukup gen anyam orang Islam ini ampun cukup walaupun tak maca bismillah karena Islam tibi neka ampun mencakup asma-asma Allah Subhanahu wa taala. Naam termoga ilmu si manfaat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma salli afdala أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفله ثم أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك siap oke ngereng saya ngereng tepak ngaji dulu siap salam putri unsa rabbi wafiqna نهضى بالخير اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن ولا تجعلنا حسبنا الله صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين فاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه
من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين كافة الأولياء شهداء صالحين أينما كانوا حلت أرواح من مشارق الأرض المغاربها بر وبرها خصوصا مهاجر الله أحمد بن عيسى وسيدنا علي خلي عقاسم الفقير مقدم جميع ساداتنا علي بعلوي فخر الوجوه شبكر بن سالم وكعقيل بن سالم قطب الرباني وثص مداني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وساسنا الشاذلي والإمام النووي والإمام الشافعي والإمام زين الدين الإمالي والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني ثم إلى قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشعالي بن عبد الله بارس قطب شوط البلاد الحبيب عبد الله الحداد أحمد بن الهبشي قطب الملي الحبيب علي الهبشي وأصول إمام قطب البر الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر ثم الحبيب مقدم ثاني الحبيب الرحمن بن أحمد السقا وأولاده وعمر مهضر وإخوانه ثم إلى روح الحبيب عبد القادر وأحمد جدة والحبيب العلام محمد بن علي بن عباس الملكي وأصوله وفرعه ومن انتسب سبيله ثم إلى الحبيب أبو بكر قرسي والحبيب عبد الله بانغل والحبيب أحمد بن حسن بهرون والحبيب جعفر بن شيخان السقا والحبيب عبد القادر والحبيب علوي بن سقا والحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقيه والحبيب هادي بن شبكر بن سالم والحبيب صالح صحامي تنقل والحبيب محمد الهدر بن يوم والحبيب محمد الهدر بوضاء وأصول مفرم ثم إلى روحي هجي جاسم نور سالم وزوجتي وجي هاشم رافي وزوجتي ثم إلى رجت مهاجر وزوجتي إلى وأصول مفرم صبي هذا المقام اليد عبد الله وزوجتي الوالد أحمد خليل عبد الله وإخواني ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين أن الله يتغشهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعل لنا وأولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن أهل الاستقامة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير وأهل الندامة وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم وأن الله سبحانه وتعالى يجعل علوما نافعة وقلوبا خاشعة وأذنا واعية وعملا متقبلا وأن الله سبحانه وتعالى يرزقنا وإياكم رزقا حلالا طيبا مباركا حسيا ومعنويا ظاهرا وباطنا وعلمنا وأسلفنا أصلا مثل جلسنا وإنا وعلى ما طلبوا طلبنا وعلى ما قصدوا قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا يا أرحم الراحمين واغفر لنا يا خير الغافرين وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين يا سميع الأصوات ويا مجيب الدعوات اسمع صوتنا واستجب دعواتنا يا عطاء ويا معطي بالعطاء لا تبطي وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين.